Święta Bożego Narodzenia, moi drodzy, to święta pełne miłości, pełne braterstwa, radości. I wśród chrześcijan wytwarzają one szczególną więź, poczucie takiej wspólnoty przez przeżywanie prawdy o zstąpieniu Syna Bożego na ziemię. I klimat tych świąt sprawia, że ludzie w tym okresie chcą być bliscy sobie, obok siebie, ze sobą. Chcą ten czas przeżywać razem w rodzinie, przy stole wigilijnym, później przez te kolejne dni świąt spotykać się, być razem. To jest takie oczywiste dla nas, moi drodzy. To, co przeżywaliśmy do tej pory przez te lata naszego życia. Pięknym zwyczajem jest odwiedzanie w tych dniach świątecznych swoich krewnych, przyjaciół, a także ludzi samotnych. Na ulicach, w domach, na klatkach schodowych słychać śpiew kolędników, którzy wędrują od domu do domu z